Kho dhammo sahetukassa ahetukassa dhammatā kammapaccayena paccayo. Tathāsāraṇanakkhanikkā. Tathāsārasahetukā cetanā sampayuttakānaṃ Ahetuko dhammo ahetukassa dhammatā kammapaccayena paccayo. Ahetukā cetanā sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo paṭisallānagāni. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipāko sahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dvikhandhā paṭisallānagāni. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipākā sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vipākapaccayena paccayo paṭisallānagāni. Sahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipāko sahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ dvikhandhā paṭisallānagāni. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammatā vipākapaccayena paccayo. Vipāko ahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ dvikhandhā paṭisallānagāni. Khandhavatthu ca vipākapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammatā āhārapaccayena paccayo tīṇi. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammatā āhārapaccayena paccayo. Ahetukā āhārasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ paṭisallānagāni. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammatā indriyapaccayena paccayo tīṇi. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammatā indriyapaccayena paccayo. Ahetukā indriyasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ paṭisallānagāni. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyindriyaṃ kāyaviññāṇassa, indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammatā jhānapaccayena paccayo tīṇi. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammatā jhānapaccayena paccayo. Ahetukāni jhānakāni sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ paṭisallānagāni. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammatā maggapaccayena paccayo tīṇi. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammatā sampayuttapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahāsāraṃ pañcasāraṃ. Sahāsārā sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānagāni. Sahetukā khandhā ghatattha rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pañcasārā sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammatā vippayuttapaccayena paccayo. Sahāsāraṃ purejātaṃ pañcasāraṃ. Tāsāhaṭṭhā ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Tesaṃ taṅkhaṇe ahetukā khandhā khandhata rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Khandhavatthu ca vippayuttapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthu ahetukānaṃ khandhānaṃ mohassa ca vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātahetukā khandhā ca moho ca, purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajātampi ca taṅkhaṇe vatthu sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu sahetukānaṃ khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ vatthu vicikicchāsahagatānaṃ uddhaccasahagatānaṃ khandhānaṃ mohassa ca vippayuttapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ khandhā ca moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Pacchājātā vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ khandhā ca moho ca purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dvikhandhapaṭisandhikkhaṇe. Khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ dvikhandhapaṭisandhikkhaṇe. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ. Sahajātā sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Vicikicchāsahagatā uddhaccasahagatānaṃ khandhā mohassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Pacchājātā sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Vicikicchāsahagato uddhaccasahagato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ mohassa ca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo dvikhandhapaṭisandhikkhaṇe. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Ahetuko eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo dvikhandhaṃ. Tassato ahetuko eko khandho tiṇṇannakhandhānaṃ cittasamuṭṭhānanissa rūpānaṃ atthi paccayenapaccayo dvikkhandhā. Vicikicchātahaṅkaro uddhaccatahaṅkaro moho cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayenapaccayo paṭisallānagāni. Purejātacakkhumanto nissato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe ahetuko vipāko tathārammaṇaṃ uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, saddāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, atthi paccayenapaccayo. Vatthuahetukānaṃ khandhānaṃ mohassa ca atthi paccayenapaccayo. Pacchājātahetukā khandhā, pacchājātahetukā khandhā ca moho ca purejātassa imassa kāyassa atthi paccayenapaccayo. Kabaḷīkāro hāro imassa kāyassa atthi paccayenapaccayo. Rūpasevitindriyagatānaṃ rūpānaṃ atthi paccayenapaccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa dhammassa atthi paccayenapaccayo. Tacchātaṃ purejātaṃ. Tassato vicikicchātahaṅkaro uddhaccatahaṅkaro moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthi paccayenapaccayo. Paṭisallānagāni. Vatthusahetukānaṃ khandhānaṃ atthi paccayenapaccayo. Purejātacakkhuṃ vatthu nissato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe sahetuko vipāko tathārammaṇaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthusahetukānaṃ khandhānaṃ atthi paccayenapaccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa atthi paccayenapaccayo. Tacchātaṃ purejātaṃ. Tassato vicikicchātahaṅkaro uddhaccatahaṅkaro moho sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānanissa rūpānaṃ atthi paccayenapaccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ ārabbha vicikicchātahaṅkarā uddhaccatahaṅkarā khandhā ca moho ca uppajjanti. Vatthuvicikicchātahaṅkarānaṃ uddhaccatahaṅkarānaṃ khandhānaṃ mohassa ca atthi paccayenapaccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammo sahetukassa dhammassa atthi paccayenapaccayo. Tacchātaṃ purejātaṃ. Tassato vicikicchātahaṅkaro uddhaccatahaṅkaro eko khandho ca moho ca tiṇṇannakhandhānaṃ atthi paccayenapaccayo dvikkhandhā ca. Paṭisallānagāni. Sahetuko eko khandho ca vatthuṃ ca tiṇṇannakhandhānaṃ atthi paccayenapaccayo dvikkhandhā ca. Tassato sahetuko eko khandho ca vatthuṃ ca tiṇṇannakhandhānaṃ atthi paccayenapaccayo dvikkhandhā ca. Sahetuko ca ahetuko ca dhammo ahetukassa dhammassa atthi paccayenapaccayo. Tacchātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Tacchātaṃ sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayenapaccayo. Vicikicchātahaṅkarā uddhaccatahaṅkarā khandhā ca Moho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Paṭisaṅkhāṇe sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca gatataṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Tathāgataṃ vicikicchā tathāgataṃ uddhacca tathāgataṃ khandhā ca vatthu ca moho ca atthi paccayena paccayo. Passāsādaṃ vicikicchā tathāgataṃ uddhacca tathāgataṃ khandhā ca moho ca purejātassa imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Passāsādaṃ sahetukā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthi paccayena paccayo. Passāsādaṃ sahetukā khandhā ca rūpasevī turiyañca gatataṃ rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā. Sahetukassa ahetukassa dhammassa atthi paccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ. Sahajāto vicikicchā sahagato uddhacca sahagato eko khandho ca moho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthi paccayena paccayo. Sahajāto vicikicchā sahagato uddhacca sahagato eko khandho ca vatthu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ mohassa ca atthi paccayena paccayo. Dvikhandhassa hetuyā ca ārammaṇe nava adhipatiyā cattāri anantare nava samanantare nava sahajāte nava aññamaññe ca nissaye nava upanissaye nava purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane nava kamme cattāri vipāke cattāri āhāre cattāri indriye cattāri jhāne cattāri magge tīṇi sampayutte ca vippayutte pañca atthiyā nava natthiyā nava vigate nava avigate nava. Sahetuko dhammo sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Sahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Ahetuko dhammo sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā Ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacārapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo, pacchācārapaccayena paccayo. Sahetuko ca ahetuko ca dhammā. Sahetukassa ca ahetukassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahacārapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā nava no avivare nava. Hetupaccayā na ārammaṇe ca na adhipatiyā ca, na anantare ca na samanantare ca, na aññamaññe dve, na upanissaye ca na magge ca, na sampayutte dve, na vippayutte dve, no nattiyā ca no vivare ca. Na hetupaccayā ārammaṇe nava adhipatiyā cattāri, anantare nava samanantare nava sahacāre nava, aññamaññe ca nissaye nava upanissaye nava, purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi, āsevane nava kamme cattāri vipāke cattāri, āhāre cattāri indriye cattāri jhāne cattāri, magge tīṇi sampayutte ca vippayutte pañca, atthiyā nava nattiyā nava vivare nava avivare nava. Hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetusampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetusampayuttaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Hetusampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca hetuvippayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetusampayutte khandhe paṭicca cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ paṭisandhikkhaṇe. Hetuṃ ceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca hetuṃ ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Alobhaṃ paṭicca doso amoho, lobhaṃ paṭicca moho, paṭisandhikkhaṇe alobhaṃ paṭicca adoso amoho. Hetuṃ ceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca sahetuko ceva na ca hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ paṭicca sampayuttakakhandhā paṭisandhikkhaṇe. Hetuṃ ceva sahetukañca dhammaṃ paṭicca hetuṃ ceva sahetuko ca sahetuko ceva na ca hetu ca dhammo na ca hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Alobhaṃ paṭicca adoso amoho sampayuttakā ca khandhā, lobhaṃ paṭicca moho sampayuttakā ca khandhā paṭisandhikkhaṇe. Sahetukaṃ ceva na ca hetu dhammaṃ paṭicca hetuko ceva na ca hetu dhammo uppajjati hetupaccayā. Sahetukaṃ ceva na ca hetu ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Sahetukaṃ ceva na ca hetu dhammaṃ paṭicca hetuṃ ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Sahetukaṃ ceva na ca hetu khandhe paṭicca hetu paṭisandhikkhaṇe. Sahetukaṃ ceva na ca hetu dhammaṃ paṭicca hetuṃ ceva sahetuko ca sahetuko ceva na ca hetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Sahetukaṃ ceva na ca hetu ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā hetu ca dve khandhe paṭisandhikkhaṇe. Hetuṃ ceva sahetukañca sahetukaṃ ceva na ca hetu ca dhammaṃ paṭicca hetuṃ ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuṃ ceva sahetuke ca sahetuke ceva nassahetuṃ saddhammaṃ paṭicca. Hetuṃ ceva sahetuko ca dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Ālope ca sampayuttake ca khaṇe paṭicca. Adoso amoho ālope ca sampayuttake ca khaṇe paṭicca moho paṭisandhikkhaṇe. Hetuṃ ceva sahetuke ca sahetuke ceva nassahetuṃ saddhammaṃ paṭicca. Sahetuko ceva nassahetu dhammo uppajjati hetupaccayaṃ. Sahetuke ceva nassahetu ekakkhaṇe ca hetuṃ ca paṭicca tayo khaṇā dvikkhande paṭisandhikkhaṇe. Hetuṃ ceva sahetuke ca sahetuke ceva nassahetuṃ saddhammaṃ paṭicca hetu ceva sahetuko ca. Sahetuko ceva nassahetu ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Sahetuke ceva nassahetu ekakkhaṇe ca ālope ca paṭicca tayo khandhā adoso amoho ca dvikkhande paṭisandhikkhaṇe. Hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava avigate nava. Hetuṃ ceva sahetuke ca dhammaṃ paṭicca. Hetu ceva sahetuko ca dhammo uppajjati anadhipatipaccayaṃ. Ālopaṃ paṭicca adoso amoho paṭisandhikkhaṇe. Na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava. Hetuṃ ceva sahetuke ca dhammaṃ paṭicca. Sahetuko ceva nassahetu dhammo uppajjati na kammapaccayaṃ. Hetuṃ paṭicca sampayuttakā cetanā. Sahetuke ceva nassahetu dhammaṃ paṭicca. Sahetuko ceva nassahetu dhammo uppajjati na kammapaccayaṃ. Sahetuke ceva nassahetu khandhe paṭicca sampayuttakā cetanā paṭisandhikkhaṇe. Hetuṃ ceva sahetuke ca sahetuke ceva nassahetuṃ saddhammaṃ paṭicca. Sahetuko ceva nassahetu dhammo uppajjati na kammapaccayaṃ. Hetuṃ ca sampayuttake ca khandhe paṭicca sampayuttakā cetanā na vipākapaccayaṃ na vippayuttapaccayaṃ. Na adhipatiyā nava na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na vippayutte nava. Hetupaccayā na adhipatiyā nava na purejāte nava na pacchājāte nava na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava na vippayutte nava. Nādhipatipaccayā hetuyā nava ārammaṇe nava anantare nava avigate nava. Hetu ceva sahetuko ca dhammo. Hetussa ceva sahetukassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Ālopo adosassa amohassa hetupaccayena paccayo. Hetu ceva sahetuko ca dhammo. Sahetukassa ceva nassahetussa dhammassa hetupaccayena paccayo. Hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Hetu ceva sahetuko ca dhammo. Hetussa ceva sahetukassa ca sahetukassa ceva nassahetussa ca dhammassa hetupaccayena paccayo. Ālopo adosassa amohassa sampayuttakānañca khandhānaṃ Hetupaccayena paccayo. Hetū ceva sahetuko ca dhammo. Hetutā ceva sahetukatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetū ārambhā hetū uppajjanti. Hetu ceva sahetuko ca dhammo. Sahetukatā ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetū ārambhā sahetukā ceva sahetukatā uppajjanti. Hetu ceva sahetuko ca dhammo. Hetutā ceva sahetukatā ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetū ārambhā hetū ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Sahetuko ceva sahetuko dhammo. Sahetukatā ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavagghati. Pubbe suciṇṇāni paccavagghati. Jhānaṃ udayitvā ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ paccavagghati. Phalaṃ paccavagghati. Pahīne kilese vikkhambhite kilese paccavagghati. Pubbe samudāciṇṇe kilese jānanti. Sahetuke ceva sahetukate anijjato domanassaṃ uppajjati. Cetopariyañāṇena sahetukā ceva sahetukacittaṃ cittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanañca ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanañca sahetukā ceva sahetukatā aṭṭhavibhajanañāṇañca cetopariyañāṇañca pubbenivāsānussatiñāṇañca yathākammupākañāṇañca anāgatañca ñāṇañca ārammaṇapaccayena paccayo. Sahetuko ceva sahetuko dhammo. Hetutā ceva sahetukatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā evaṃ sahetuko ceva sahetuko dhammo. Hetutā ceva sahetukatassa sahetukatā ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā hetu ceva sahetuko ca sahetuko ceva sahetuko ca dhammo. Hetutā ceva sahetukatassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetū ca sampayuttake ca khandhe ārambhā hetū uppajjanti. Hetū ca sampayuttake ca khandhe ārambhā hetū uppajjanti. Hetu ceva sahetuko ca sahetuko ceva sahetuko ca dhammo. Sahetukatā ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetū ca sampayuttake ca khandhe ārambhā sahetukā ceva sahetukatā uppajjanti. Hetu ceva sahetuko ca sahetuko ceva sahetuko ca dhammo. Hetutā ceva sahetukatassa sahetukatā ceva sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Hetū ca sampayuttake ca khandhe ārambhā hetū ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Hetu ceva sahetuko ca dhammo. Hetutā ceva sahetukatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahacāradhipati. Ārammaṇādhipati hetuṃ garuṃ katvā hetū uppajjanti. Sahacārādhipati Hetu ceva sahetukā အဓိပ္ပာယ်သည် သံပယုတ်တကာနံ hetūnaṃ adhipatipaccayena paccayo. Hetu ceva sahetuko ca dhammo sahetukatā ceva na ca hetutā dhammatā adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahacārādhipati.